Oke. Jadi tadi kita bilang kita ada tajuk, lepas itu daripada tajuk kita tahu kita punya objektif. Jadi daripada objektif itu barulah kita menjawab semua objektif-objektif yang telah diberikan. Oke, macam rakan kamu ini senior kamu dalam dapatan kajian dia ini dia ada ceritakan 3 perkara yaitu satu tentang data demografi di sini ya, data demografi dia cerita satu persatu macam yang kamu sudah bincangkan yang kamu buat di dalam kamu punya soal selidik kan. Pelajar yang ini pun dia buat dalam bentuk soal selidik juga. Nah, kalau tengok di sini dia cerita tentang apa yang ini ratusan jantina responden lelaki ataupun perempuan. Ramai di antara kamu pun buat seperti itu juga kan. Nah, yang ini kemudian dia ceritakan lagi tentang yang ini dia cerita tentang peratusan umur responden macam kamu jugalah yang bahagian E itu. Dia cerita satu persatu di sini. Dan kalau kamu tengok dalam huraian dia di sini hanya dihuraikan berdasarkan kepada bukan objektif, berdasarkan kepada soal selidik yang dibuat. Kalau bahagian demografi, kalau bagian demografi ini belum ada yang kita kukuhkan jawapan dia sebab dia hanya demografi kamu punya responden sahaja. Okey, jadi tidak ada banyak yang perlu kamu bincangkan. Okey, ini pun semua dia cerita tentang 1E, 4E apa semua. Tapi kalau kita tengok bahagian yang kedua ini iaitu mengenal pasti program-program pelaksanaan pencapaian akademik yang diadakan untuk pelajar UPSR di Sekolah Kebangsaan Kaum Kota Belud Sabah. Okey, yang ini sebenarnya dia adalah objektif yang pertama kan, objektif yang pertama. Jadi dia mau ceritakan ataupun dia mau bagi tahu hasil daripada kajian dia berdasarkan kepada pemerhatian dia, berdasar satu pemerhatian, yang kedua iaitu daripada soal selidik dia, dan yang ketiga iaitu berdasarkan kepada temu bual dia kan. Jadi bila dia mau cerita tentang itu, dia gabungkan ke semua ketiga-tiga cara ataupun ketiga-tiga metodologi yang dia gunakan. Nah, kalau kita tengok di sini, kita baca satu persatu supaya kamu lebih faham apa yang sebenarnya yang saya maksudkan, kenapa mesti ada soal selidik, kenapa mesti ada temu bual supaya lebih mengukuhkan. Okey, jadi kalau kamu tengok rakan kamu di sini dia mau cerita menurut si bukan responden sebenarnya di sini informer A. Menurut informer A ini pada tahun sekian akan merancang program pas semua di sini dia ceritakan lebih efektif program yang dilaksanakan saja melibatkan pihak sekolah dan melibatkan pihak ibu bapa. Justru itu kerjasama daripada semua pihak amat diperlukan bagi memastikan setiap program yang dirancang oleh dalam program Gegar UPSR dapat dijalankan dengan jayanya. Nah, ini sebenarnya daripada temu bual dia. Okey, hasil temu bual dapatan daripada hasil temu bual dia. Nah, hasil temu bual dia kita boleh rujuk dalam kajian dia di dalam lampiran di muka surat 57 hingga 60. Dia ceritakan di sinilah dia memasukkan. Jadi daripada sini dalam dapatan temu bual dia itu dia buat menggunakan dia punya idea sendiri ataupun dia guna dia punya apa nama dia ni, dia guna dia punya ayat sendiri untuk mau ceritakan apakah hasil yang dia dapat dalam temu bual dan juga kajian dia. Okey. Jadi kalau kita tengok selepas itu baru dia ceritakan lagi semua dia punya program-program yang dibuat di dalam meningkatkan lagi kejayaan dalam apa nama dia ni UPSR dia, UPSR di sekolah tersebut.
Jadi semua ini adalah hasil daripada uh, temu bual dia lah, temu bual dia dengan responden A. Okey, macam kamu punya, kamu boleh dapatkan hasil daripada responden ataupun daripada informer semasa temu bual, ataupun yang kamu guna di dalam um, ataupun yang kamu guna di dalam soal selidik. Sebab saya nampak dalam soal selidik kamu ramai yang menggunakan soal selidik untuk mengetahui ataupun menjawab bahagian B, kan? Di bahagian B itu untuk menjawab soalan objektif, soalan-soalan objektif yang pertama kamu, objektif kajian yang pertama kamu. Tetapi senior kamu ini sebenarnya dia dapatkan semua dia punya mengenal pasti program-program itu ataupun bahagian B dia itu hanya dengan menggunakan temu bual sahaja. Okey, dapatkan? Jadi akhirnya, nah kamu tengok di sini barulah yang bahagian, nah ini adalah hasil daripada dia punya apa nama dia ni, soal selidik. Selepas dia temu bual, apa hasil, apa dia punya program-program yang dibuat, kemudian dia buat lagi soal selidik kepada pelajar-pelajar. Jadi dia mau lihat, dia mau menganalisis program yang banyak membantu kepada pelajar. Mana program-program yang betul-betul banyak membantu pelajar. Sebab dia punya soal selidik ini sebenarnya diberikan kepada pelajar, bukan kepada guru. Tapi yang temu bual dia itu kepada guru. Jadi dia tahu program-program, dia sudah tahu program-program, barulah dia buat soal selidik kepada pelajar yang mana lebih memberikan kesan kepada, yang mana program yang betul-betul memberikan kesan kepada pelajar. Begitu kan. Jadi barulah dia tahu mana satu. Okey, jadi kalau kita tengok daripada dapatan dia dari 6 program itu, baru pelajar dia buat jawapan ataupun soal selidik. Daripada soal selidik itu baru dia dapat mana program yang paling banyak memberikan kesan kepada pelajar. Nah, jelaskan. Jadi maksud dia ada temu bual, ada soal selidik. Jadi dia saling bantu-membantu ataupun kedua-dua itu saling membantu untuk menguatkan lagi hasil dapatan dia. Okey. Jadi daripada ini dapatan dia ni baru dia buat satu-satu huraian. Nah, analisis peratusan tentang bengkel gegar UPSR, dia dapati bahawa, nah tengok di sini macam mana dia gabungkan hasil dapatan temu bual dengan soal selidik. Jadi merujuk pada analisis peratusan tentang bengkel gegar di UPSR, analisis kajian menunjukkan bahawa seramai 27 orang bersamaan 98% bersetuju bahawa program ini banyak membantu pelajar mencapai kecemerlangan UPSR, manakala 3 orang yang lain atau bersamaan 10% memilih tidak pasti terhadap program ini dan tiada yang memilih tidak bersetuju program ini. Oleh itu jelaslah, nah tengok dia mau kasih tahu, jelaslah bahawa melalui analisis ini pengkaji dapat mengetahui bahawa program bengkel UPSR ini banyak membantu pelajar dalam mencapai kecemerlangan UPSR. Nah, maksud dia yang ayat terakhir di sini ini sebenarnya dia mengukuhkan lagi hasil dapatan soal selidik. Tapi dalam kes yang ini dia cuba kukuhkan, cuma dia tidak berapa jelas pengukuhan dia sebab tiada dikaitkan dengan apa yang dia dapat daripada informer. Okey, untuk mau kukuhkan lagi mesti informer dia itu mesti didapatkan daripada informer ataupun daripada mana-mana sumber yang sah. Okey, baik, kita ambil lagi contoh yang lain yang ini ialah dia bilang program
anakku sayang, mentor mentir di sini kan, mentor menti. Jadi didapati bahwa mentor menti ini hanya 67% yang membantu pelajar mencapai kecemerlangan. Oke, ini sedikit kita cari yang banyak sedikit. Yang ini adalah 60%. Nah, hanya 60% yang mendapati bahwa program kelas bimbingan ini yang membantu kan. Ah, Oke. Oke, kita tengok yang ini. Sebab 97%. Analisis peratusan tentang program gegar insentif ataupun kelas intensif, insentif pula. Intensif. Nah, di sini adalah 97% yang mengatakan bahwa bersetuju menjadikan kelas intensif itu memberikan kesan yang sangat baik kepada kemajuan ataupun pencapaian UPSR di SK Kaung. Jadi kalau kita tengok yang ini, oleh itu memang tidak dapat dinafikan bahwa program ini banyak membantu pelajar dalam mencapai kecemerlangan mereka dalam UPSR. Tetapi mungkin ada dalam sebenarnya pelajar ini masih boleh tambah lagi dia punya um, hasil dapatan dia di sini daripada temu bual. Ada sebenarnya kita bincang dengan pelajar ini, kita bilang pergi temu bual guru yang membuat, apakah ataupun kalau bukan temu bual guru, dia boleh temu bual pelajar. Apakah perasaan dia semasa kelas intensif? Apa yang didapat semasa kelas intensif? Saya bilang dengan pelajar, dengan pengkaji ini. Jadi pengkaji ini dia menuliskan bahwa perasaan mereka lebih memahami. Pelajar UPSR itu dia bilang mereka lebih memahami semasa kelas intensif sebab kelas intensif itu dia lebih membincangkan tentang soalan-soalan peperiksaan dia bilang. Jadi sebenarnya pelajar itu sudah menulis yang di sini, dia tambah lagi selepas kami sudah berbincang. Cuma yang ini first draft dia, jadi dia belum masukkan. Selepas dia tunjukkan first draft itu, kemudian dia ada masukkan di sini sebenarnya kan. Jadi dia bilang bila yang dia buat pembetulan dia punya kajian, dia tambahkan di sini informer B telah menyatakan bahwa kelas intensif lebih menjelaskan bagaimana menjawab soalan-soalan. Nih. Jadi dia tambah di sini untuk mengukuhkan lagi 97% itu merupakan yang memberi kesan kepada pencapaian pelajar. Begitu. Paham kan setakat nih? Paham tidak? Paham. Paham, paham. Jadi saya harap kamu pun boleh buat begitu. Sebab pelajar ini sebenarnya dia sudah baca betul-betul dia punya hasil interview dan dia masukkan mana ada kaitan yang dengan soal selidik tersebut. Oke. Baik, seterusnya ini masih lagi bahagian B. Masih bahagian B dia ceritakan. Kita tengok contoh bahagian C, yaitu merujuk kepada cabaran-cabaran yang dihadapi oleh pelajar. Kita kasih kecil dulu. Dia masih lagi loading. Siapa di antara kamu yang sudah buat sudah siap temu bual? Saya juga. Sudah. Sudah.
Oke, coba kita tengok pula yang kedua. Nah, kita boleh nampak sudah. Yang kedua ini ialah mengkaji cabaran-cabaran yang dihadapi oleh pelajar. Yang dihadapi dalam pelaksanaan program pencapaian akademik dalam kalangan pelajar. Okey, di sini yang ini nih bahagian dia mau menjawab soalan objektif yang kedua. Nah, jadi yang ini dia tak ceritakan apa, dia tidak senaraikan cabaran-cabaran yang dihadapi, tapi dia terus ceritakan, dia terus kaji bagaimana apakah cabaran-cabaran yang dihadapi oleh pelajar dan juga pentadbir sekolah untuk mencapai kecemerlangan sekolah. Nah, kalau kita tengok, ambil contoh yang di sini, ada 13 yang setuju, 10, 77 yang tidak pasti. Maksudnya soalan yang tidak pasti ini sebenarnya dia tidak bukan menjadi cabaran lah, sebab hanya 77, hanya 13% saja yang setuju bahwa yang ini pelajar muda bosan dia bilang merupakan salah satu cabaran. Jadi mungkin dia bukan cabaran kan, tapi pelajar ini masih lagi masih lagi masukkan di dalam kajian dia. Kita benarkan, kita masukkan saja, tetapi dia bukan jawapan utama lah. Oke, kita ambil contoh yang lain. Nah, ini lagi lah kan kosong yang setuju kan, yaitu bahagian tidak memahami tujuan program yang dijalankan. Maksudnya dia sebenarnya semua faham apa tujuan utama dia. Oke. Oh ya, sebelum itu kita tengok yang di sini ya. Ini dia bilang 13% pelajar muda bosan. Jadi dia kukuhkan dia punya kajian ini dengan hasil temu bual dia. Nah, kita tengok apa hasil temu bual dia. Dia ceritakan di sini. Hal ini disokong lagi dengan temu bual yang dilakukan oleh pengkaji bersama dengan responden B. Bukan responden kita sudah baiki ini sebenarnya. Informer B. Nah, sewaktu pengkaji menemu bual responden tentang pernyataan cabaran ini, dan responden menjawab tidak pasti bahwa responden mudah bosan dengan program-program yang dijalankan, dan responden menyatakan ini dia ulang balik yang dia sudah buat skrip tadi. Itu sebabnya kenapa saya mau kamu buat skrip itu. Nah, tengok di muka surat 61 baris yang ke-15 dan 20 itu dia quote balik, dia ambil balik itu temu bual. Kalau itu saya kurang pasti, tapi kalau bagi saya nama ini dia mau cerita balik, masukkan. Maksud dia mau kukuhkan bahwa yang 77 itu tidak pasti bahwa yang bosan itu merupakan cabaran. Itu kan. Nah, dia kasih tegas lagi, dia kuatkan lagi dia punya pernyataan itu. Tegasnya, walaupun hal ini membuktikan bahwa ramai pelajar yang tidak pasti dengan pernyataan pelajar muda bosan dengan program yang dijalankan, tapi ia tetap menjadi cabaran kepada pelajar karena masih terdapat segelintir pelajar yang bersetuju dengan pernyataan ini. Pengkaji juga berpendapat bahwa setiap tahap bosan pelajar dengan program tersebut adalah bergantung kepada program itu sendiri, bagaimana pengisian program itu sendiri seperti yang telah dikatakan oleh responden ataupun informer B. Nah, ini yang dia sebenarnya ceritakan. Nah, ini adalah pelajar yang dia pergi interview lah. Yang pertama itu guru dia pergi interview, lepas tu dia pergi interview pelajar lagi. Jadi kenapa itu sebabnya? Kenapa saya bagi tahu dengan kamu? Kenapa tak semestinya satu, atau kamu jangan hadkan berapa orang yang kamu perlu interview? Sebab banyak yang kamu banyak yang boleh kamu masukkan di dalam interview kamu. Itu sebabnya kenapa saya suruh kamu buat soal selidik dahulu, baru buat interview, sebab daripada soal selidik itu kamu boleh tahu apa yang kamu mau sebenarnya
tanya kepada informal kamu. Oke? Jadi begini cara dia. Boleh faham sudah kan? Macam mana kamu gabungkan interview itu dengan soal selidik. Boleh? Ada masalah setakat Cigo, ni? Ya. kalau kalau saya punya bukan begitu, saya Macam punya mana? lain lagi. Tapi Macam mana? ada juga perbualan lah. Tapi Mhm. caranya lain lagi. Nanti saya harus tengok lah macam mana. Macam mana cara kamu? Saya Maksud punya kamu? uh, saya kasih tahu yang mau kasih bukti temu bual dia kan, mau kasih kuku lagi. Cara saya bilang justifikasi ini juga boleh disokong dengan hasil temu bual yang telah dilakukan pengkaji bersama responden yang telah memberi kerjasama menjawab persoalan yang telah diberikan. Terus baru dibawa tu saya kasih tahu apa yang perbualan-perbualan yang saya sudah temu bual yang berkaitan lah. Oke. Boleh juga maksudnya janganlah kamu Boleh copy semua yang perbualan tu. Dia fokus kepada kamu ya, fokus dia kepada fokus dengan yang setiap objektif tu, yang setiap item-item yang saya buat. Nah, itu salah. Boleh. Mana-mana yang contoh dia kalau informal ABCD semua sama dia punya kata-kata. Jadi kamu guna informal ABCD menyatakan bahwa yang begini. Jadi dia memberikan jelaslah bahwa yang ini apa kalau macam contoh yang kita berikan ini dia ambil yang membosankan itu, dia bilang jelaslah bahwa membosankan itu merupakan salah satu cabaran walaupun dalam soal selidik itu hanya 13%, tetapi informal ABC menyatakan bahwa yang ini adalah program ini adalah membosankan. Begitu. Ketiga-tiga informal ini menyatakan bahwa program membosankan. Begitu. Okey. Boleh kan? Boleh. Nah, sebab kadang-kadang sebab kita tengok soal selidik macam tidak bersetuju kan, macam tadi itu 13% saja yang ini kan kita tengok. Macam tadi ini 13% saja yang bersetuju bahwa pelajar mudah bosan kan, ini setuju. Tetapi dia masih ambil yang ini, kenapa dia masih ambil dapatan ini? Sebab ini alasan dia. Ini alasan dia. Itu maksudnya. Jadi kalau kamu dapat lagi lebih kukuh, kamu kuatkan lagi kata-kata kamu dengan dapatan-dapatan yang lebih daripada kajian-kajian daripada penulisan-penulisan sebelum ini ataupun daripada temu bual ataupun daripada pemerhatian. Begitu saja. Kan? Dapat. Begitu. Okey, bagus. Nah, sama juga dengan yang yang seterusnya ini. Ini sebab dia langsung tidak setuju kan, yang ada ini dia ada kosong yang tidak setuju di sini yang menyatakan bahwa cabaran pelajar memahami tujuan program di sini kan. Tetapi tengok di sini yang oleh itu jelaslah bahwa peratusan tersebut menunjukkan bahwa penyataan tidak memahami itu bukanlah satu cabaran bagi pelajar. Dia kasih masuk juga sebab dia mau bagi tahu bahwa dia bukan satu cabaran, namun ada juga yang tidak pasti. Nah, dia bilang seperti yang telah responden B katakan bahwa setiap tujuan program guru nyatakan kepada program, dia mau ceritakan macam mana dia bukan menjadi tujuan. Tapi sebenarnya kalau sekiranya kamu dapat seperti ini, sebab dia tidak dia kurang menjawab kepada objektif itu, jadi boleh sebenarnya kamu buang yang ini. Terlalu panjang sebenarnya kajian, saya mau buang yang ini, boleh sebab yang bersetuju dia kosong. Maksudnya bukan menjadi cabaran utama, sedangkan kita mau cerita tentang cabaran-cabaran yang dihadapi oleh pelajar ataupun cabaran-cabaran yang dihadapi oleh sekolah tersebut untuk menjalankan program kecemerlangan tersebut. Jadi ini sebenarnya boleh kamu buang. Boleh kan? Nah,
Yang seterusnya di sini, nah ini lagi besar dia punya setuju, jadi kita mau tengok sama ada benar-benarkah pelajar itu tidak suka penceramah ataupun guru yang suka mengajukan soalan. Merupakan salah satu cabaran dalam pelaksanaan. Jadi kita mau tengok macam mana dia mau ceritakan. Nah, daripada sini dia bilang merujuk respon pelajar terhadap pernyataan cabaran dihadapi, yaitu pelajar tidak suka penceramah atau guru yang suka mengajukan soalan, menyoal saja. Itu dia bilang dia tidak suka. Jadi analis kajian ini menunjukkan bahwa 53% yang bersetuju bahwa guru yang suka menyoal itu merupakan cabaran dalam meningkatkan lagi ataupun menyelesaikan melaksanakan program kecemerlangan tersebut. Begitu. Jadi kita tengok apakah yang menyokong pernyataan ataupun menyokong statistik ini. Mana yang menyokong statistik ini? Jadi hal ini disokong dengan temu bual yang dijalankan oleh pengkaji bersama dengan tengok di sini, pengkaji dengan responden B. Nah, responden B menyatakan ini, okey, kalau ini memang saya setuju sebab cabaran dia kalau saya memang saya tidak suka kalau kena tanya-tanya. Ni kan, ini dia mau cerita. Jadi, dia bilang takut jawapan salah. Nah, saya rasa kebanyakan pelajar lain pun memang kalau bab soal-soal begini ni ramai yang tidak suka kali. Kan, jadi dia jelas bahawa dia daripada temu bual itu. Ini. Jadi tegasnya ini membuktikan bahwa pernyataan pelajar tidak suka penceramah ataupun guru yang suka mengajukan soalan kepada pelajar merupakan salah satu cabaran yang dihadapi oleh pelajar dalam program pelaksanaan pencapaian akademik. Nah, ini sebenarnya lebih jelas kenapa guru yang suka bertanya ini adalah salah satu cabaran yang paling menjadi cabaran utama di dalam pelaksanaan program pencapaian akademik di SK Kaung. Begitu. Okey, dapat kan? Dapat. Nah, ini pun sama juga. Tengok dia masukkan semua hasil-hasil temu bual. Okey, kita tengok lagi seterusnya. Ini pun sama juga. Nah, ini 60% pula. Nah, tengok yang tadi itu iaitu suka menyoal. Kalau yang kedua di sini adalah tidak suka penceramah program dari sekolah sendiri. Dia mau yang dari sekolah lain. Analisisnya cabaran pelajar tidak suka penceramah program adalah daripada guru sekolah sendiri. Inilah antaranya itu 60% mahu. Maksud dia di sinilah 60% daripada pelajar-pelajar ini sebenarnya mau guru penceramah program tersebut adalah daripada sekolah yang daripada luar sekolah. Daripada luar itu. Tengok dia bagi tahu lagi, ada disokong lagi di sini kan. Itu maksud dia. Okey, jadi ada dua yang perkara utama sudah ini kan. Ini saya mau kamu ingat sebab nanti bila kita masuk dalam kesimpulan, ada yang perlu kita mau ceritakan dalam kesimpulan, paling utama. Okey, yang seterusnya di sini ialah peratusan tiada pemantau ataupun pembimbing semasa program. Dia menyatakan di sini bahawa 73% yang menyatakan bahawa tiada pembimbing. Nah, disokong lagi di sini selalu kalau ada macam program belajar berkumpulan ikut kampung itu dan sepatutnya ada pemantau dari guru ataupun ibu bapa begitu, tapi macam jarang juga dia bilang kan. Jadi maksudnya memang tidak ada pembimbing yang kepada pelajar-pelajar berkumpulan tadi. Itu maksud dia di sini. Jadi ini merupakan cabaran utama juga lah sebab lebih daripada 60% di sini, 73% kan. Peratusan yang bersetuju adalah lebih tinggi. Yang seterusnya, ini lagi besar yaitu analisis peratusan rakan-rakan tidak memberi kerja sama, yaitu 93% rakan-rakan tidak memberi kerja sama. Nah, tengok daripada temu bual pun dia bilang iya memang saya setuju ini sebab memang jarang juga pelajar lain mau bagi kerjasama terutamanya yang laki-laki lah. Dia mau cerita lagi di sana. Jadi dia mau bagi tahu bahwa sebenarnya daripada perbualan yang ini
pelajar ini boleh kasih explain lagi. Mungkin dia boleh bagi tahu, dia bilang, oke, pelajar laki dan perempuan ini sebenarnya tidak dapat bekerja sama. Di mana pelajar-pelajar lelaki banyak tidak mau berkolaboratif dengan pelajar-pelajar perempuan. Nah, contohnya kan. Nah, tengok kalau ada belajar berkumpulan selalu buat bising. Terus tidak mau kerjasama kasih siap. Contoh dia. Nah, itu dia boleh explain lagi sebenarnya. Tapi pelajar ini dia tidak explain lebih mendalam lagi tentang pernyataan yang inilah. Cuma dia dia bagi macam tu saja. Jadi kalau boleh sekiranya kamu dapat sudah jawapan seperti ini, kamu boleh explain lagi apa maksud sebenarnya yang ini, lagi bagus, lagi nampak cantik kamu punya kajian, ya. Oke. Jadi ada 3 sudah yang utama tadi. Seterusnya yang ini peratusan kekurangan bahan ataupun alatan belajar. Ini pun merupakan yang paling penting, yaitu 67% adalah kekurangan bahan dan alat belajar itu merupakan salah satu cabaran yang paling utama ataupun cabaran utama dalam pelaksanaan program kecemerlangan akademik tersebut. Oke, lagi seterusnya sama juga yang ini pun, yaitu pelajar tidak suka program yang dilaksanakan di dalam kelas. Maksudnya dia mau program-program yang dilaksanakan itu di luar kelas. Sebab dia bosan sudah berada dalam kelas. Sebenarnya kan. Jadi kita tengok di sini, iya, saya rasa setuju juga sebab kalau macam ada program yang ceramah motivasi begitu, saya rasa syok lagi di dalam dewan. Maksudnya dia lebih suka berada di luar kelas. Maksudnya suasana yang berbeza. Sebenarnya di sini dia boleh tanya lagi kepada pelajar tersebut, kenapa dia lebih suka yang di luar kelas berbanding dengan di kelas kan? Sebenarnya dia boleh tanya lebih mendalam di sini. Itu sebabnya kenapa saya mau kamu buat interview. Oke, seterusnya tengok lagi di sini 50% tidak suka program dijalankan mengambil masa berhari-hari. Dia bilang dia tidak suka kalau panjang masa dia, kalau boleh dalam 2-3 hari sahaja. Contoh dia. Nah, itu antara dapatan kajian yang dibuat oleh pelajar tersebut berdasarkan kepada metodologi ataupun tiga ataupun daripada interview dan juga soal selidik yang dibuat oleh pelajar tersebut. Jadi dia buat rumusan daripada hasil kajian dia. Selepas dia buat semua, barulah dia buat rumusan. Nah, kita tengok secara keseluruhannya tajuk kajian ini dia bagi tahu tajuk dia dan dia mau cerita tentang apakah objektif-objektif dia. Nah, tengok di sini dia mau ceritakan tentang objektif dan bagaimana objektif ini telah dijawab ataupun terjawab semasa dia buat kajian tersebut. Nah, tengok di sini kan objektif pertama ialah menepati program-program pelaksanaan pencapaian akademik yang diadakan oleh pelajar UPSR di Kampung Kaung dan didapati bahwa inilah ini nih dia ceritakan bengkel gegar UPSR, Gak Anakku Sayang, ini gegar 3.1, gegar intensif, ini semua adalah yang menjawab objektif yang pertama dia, yaitu mengenal pasti program-program pelaksanaan pencapaian akademik untuk UPSR di SK Kaung. Nah, jadi rumusan daripada objektif ini dapati bahwa kebanyakan responden bersetuju bahwa semua program ini membantu mereka dalam mencapai ini. Dia explain lagi lah yang pertama itu. Dia sudah nyatakan. Jadi sebenarnya dia sudah pun menjawab objektif yang pertama itu mengenal pasti. Jadi kalau kamu tengok di sini tidak sudah itu yang bahagian E dalam soal selidik kamu. Dia mau cerita yang demografi. Tidak sudah demografikan di dalam rumusan sebab itu bukan dalam objektif kamu. Dalam rumusan hanya yang ada kaitan dengan objektif. Oke, ini adalah rumusan. Oke. Ini untuk objektif pertama. Kita tengok objektif yang kedua, dia mau ceritakan bagaimana. Objektif kedua pula ialah mengkaji cabaran-cabaran yang dihadapi oleh pelajar UPSR dalam program pelaksanaan pencapaian akademik SK Kaung dan terdapat 10 cabaran yang telah
pengkaji nyatakan 10 tetapi ada 7 cabaran yang dipersetujui oleh pelajar. Nah, begitu yang dia mau ceritakan. Banyak yang dia kemukakan, cuma 7. Tidak tahulah macam mana kamu punya kan. Kalau 10, 10 lah. Boleh begitu. Jadi pelajar baru dia ceritakan antara cabaran-cabaran yang menjadi cabaran utama dalam mencapai atau pelaksanaan pencapaian akademik ini, baru dia ceritakan di sini, yaitu guru daripada sekolah sendiri, ini yang tadi itu kan. Kemudian tidak ada pemantauan, kemudian di sini rakan-rakan tidak memberi kerjasama, kekurangan bahan, pelajar tidak suka program yang dilaksanakan di dalam kelas. Itu dia masukkan dalam rumusan dia. Jadi rumusan daripada objektif ini dia mau ceritakanlah yang ini. Dia kukuhkan lagi, dia berikan apa nama dia itu, dia elaborate lagi apa yang dia masukkan yang perenggan yang pertama tadi. Jadi bila dia masukkan kesimpulan, ini adalah kesimpulan, rumusan dan kesimpulan kan. Kesimpulan dia simpulkan kedua-dua tadi, objektif yang pertama dan objektif yang kedua. Nah, ini senang kan, sebab kamu sudah tahu apa yang kamu masukkan dalam rumusan yang pertama tadi dan rumusan yang kedua kepada objektif pertama dan objektif kedua. Kemudian kamu gabungkan dalam kesimpulan. Simple sajalah kesimpulan dia. Jadi peranan pihak sekolah adalah sangat penting dalam melaksanakan kejayaan pelajar dalam peperiksaan di PESAR, bla bla bla. Dia menceritakan di sini dan tanggung jawab melaksanakan berbagai program yang bermanfaat, menyeronokkan terutama kenapa dia mau ceritakan tanggung jawab ini untuk melaksanakan program, sebab dia sudah ada nyatakan dia sudah kenal pasti apakah program-program yang dia dijalankan di sekolah tersebut, dan menghadapi, dia bilang di sini lagi, pelajar-pelajar pula haruslah sentiasa bersemangat untuk menghadapi segala cabaran-cabaran. Nah, dia kaitkan cabaran dan juga pelaksanaan ataupun program yang dinyatakan dan juga cabaran. Dia gabungkan sekali di dalam kesimpulan yang paling terakhir dalam kajian dia. Kan? Oke, ada soalan setakat nih? Ada soalan? Cigo. Ya. Saya ada soalan. Ya, Cassandra. Tentu hampir macam dia punya, tapi tinggal saya mau lepas saya tahu yang lepas saya nampak yang dia hurai begitu kan, saya susun po. Tapi saya mau tanya pasal yang kan ada 3 saya temu bual, tapi lain-lain jawaban dia, tapi dorang punya dorang pilih setuju, tapi lain-lain jawaban dia. Tapi saya mau kasih masuk semua dah. Boleh, itu bagus juga tuh. Kamu bilang setuju semua, yang mana informe tapi ada sebab dia, Cigo. Betul. Sebab maksud Masing-masing kamu saya sebab kasih apa? hurai sebab setuju gitu. Boleh, bagus tuh. Sebab informe A menyatakan dia setuju, dia setuju bahwa bank rakyat memberikan servis yang bagus karena ini. Manakala si B pula menyatakan bahwa ini. Kan? Si C juga menyatakan bahwa begini-gini. Boleh, tak ada masalah. Lagi cantik sebab dia menjelaskan kenapa dia bersetuju. Oke. Yang macam saya punya yang arah yang terdapat di perkhidmatan bank rakyat setuju dengan penyataan pun, tapi lain-lain jawaban dorang macam sentiasa dalam dia punya cara penyampaian arahan tu dalam bentuk B dan pahami penggunaan bahasa dan difahami begitu. Jadi setiap respon lain pankan, tapi saya kasih jelas lah kenapa dorang setuju gitu. Boleh lagi bagus macam tu, lebih nanti saya kasih tengok lah, Cigo. lebih jelas. Ya, boleh bagus.
Kita mau yang begitu sebenarnya. Itu sebabnya lagi banyak informal kita, lagi banyak yang kita tahu dan lagi banyak yang kita boleh masukkan di dalam kita punya kajian. Itu lagi Oke. bagus. Saya tidak Lagi saya tidak jelas. tanya sebab saya tidak tanya dorang kenapa dorang kenapa dorang setuju dengan itu. Mhm, Dorang yang sendiri jawab mhm. Bacigo. Dorang yang sendiri jawab Itulah lagi sebab bagus. dorang bilang. Jadi Hmm. oke, saya kasih masuk dalam Hmm. skrip saya tinggal saya kasih apply di lagi di dapatan. Boleh. Uh, dia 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 mengukuhkan lagi kenapa dia setuju batu. Dia kukuhkan Ya, ya setuju dia. Itu lagi bagus. Itu yang sebenarnya kita mau cari itu di dalam dalam kita punya temu bual. Sebab di dalam soal selidik kita tidak dapat kenapa dia setuju kan. ya. Kenapa dia setuju dalam soal selidik memang kita tidak dapat. Jadi dalam soal selidik saja kenapa kita boleh dapat yang lebih mendalam lagi daripada kajian kamu. Jadi lebih Oke. kukuh lagi lah kamu punya jawaban. Itulah yang Oke. kita mau sebenarnya. Oke, Oke. bagus. Setiap item tuh saya buat kesimpulan deh, Cigu. Boleh kah? Setiap item kesimpulan maksudnya kamu macam mana? Yang kan objektif kedua saya tuh kan Mhm. ada yang saya guna skala Likert tuh. Yang Mhm. objektif pertama saya tuh itu saya tanya jenis-jenis perkhidmatan apa yang dorang guna. Jadi Oke. yang saya guna yang objektif kedua tuh saya guna skala Likert ada gitu yang sampai 6 gitu kan saya tanya tuh faktor-faktor dia gitu. Mhm. Jadi setiap lepas saya kasih jelas, lepas saya kasih kuku dengan temu bual, saya buat kesimpulan dia setiap tuh item. Kesimpulan setiap contoh dia, oke, kalau kita tengok yang ini kan kita punya yang apa slide nih. Contoh dia di sini analisis cabaran pelajar tidak suka program melaksanakan di dalam kelas. Jadi dia sudah ceritakan dia punya nih pengukuhan dia, lepas itu dia ceritakan lagi di sini, lepas itu kamu tulis kesimpulan di sini. Itu maksud Ya. dia. Ya. Oh, tidak perlu ada kesimpulan di sini. Dia tidak perlu. Tidak perlu ada kesimpulan. Sebab kalau jadi kamu sampai simpulkan, jadi sampai tuh ya, aja lah. Saya ada kasih tahu kan lepas aja yang setuju dulu saya kasih tahu kan kenapa saya kasih kuku dengan temu bual dan yang tidak pasti sama tidak setuju tuh tidak penjelasan jadi saya kasih tahu berapa begitu sampai sana aja perlu tapi lagi kesimpulan yang tidak setuju itu tidak payah huraian pun tak apa. ya Sebab sebab sebenarnya tidak sudah ya, tidak sudah dorang tidak juga setuju juga dorang tidak juga tidak menceritakan bagi kenapa. jawaban ya Ya. Lagipun dia tidak menjawab kamu punya kajian, objektif kajian. Yang tidak setuju itu sebenarnya tidak menjawab kajian kamu kan. ya Nah, gitu. Kamu tengok mana soalan kamu yang menjawab kajian. Itu sebabnya kita kena buat inilah kita kita ini ceritakan jangan dulu ada kesimpulan di setiap unit-unit ini sebab contoh dia yang ini contoh kajian senior kamu ini dia analisis cabaran-cabaran kan. Jadi cabaran satu, cabaran contoh dia yang ini kan. Ini adalah cabaran satu, lepas itu ada cabaran dua lagi ini. Cabaran satu, cabaran dua, cabaran tiga, cabaran empat. Jadi banyak cabaran ini sebenarnya dia mau ceritakan untuk macam sebenarnya dia ada perenggan Benny. Belum lagi dia mau kasih rumus semua. Jadi di dalam rumusan dan kesimpulan barulah kita simpulkan ke semuanya. Nah, jadi daripada ini yang cabaran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 berapa semua 10 cabaran tadi itu baru dia simpulkan dalam rumusan ini. Nah, nampak nih kan rumusan dia. Nah, baru dia simpulkan dalam rumusan ini. Dia gabungkan semua tadi untuk menjawab itu kita punya objektif. Selalu ingat objektif yang paling penting. Terjawab tidak objektif saja.
Sudah terjawab tidak objektif saya? Balik ingat diri sendiri bila kamu membuat karangan kamu itu, penulisan kamu. Nah, jadi barulah dia simpulkan semua dalam rumusan ini kan. Nah, ada 2 muka surat dia punya rumusan, dia sudah rumus-rumus semua, barulah dia buat kesimpulan yang ada di sini nih. Baru dia Oke. simpulkan punya keseluruhan ke semua sekali lah. Bah. Boleh kan? Ya, itu Jak. Saya mau tanya. Ya. Oke, bagus. Yang lain ada persoalan? Tidak sudah? Cikgu, Iya. jadi maksudnya tuh yang semua yang apa tuh, yang dalam yang carta tuh perlu ada yang apa tuh sokongan daripada temu bual kan? Iya, sekurang-kurangnya begitu. Sebab itulah Oh. kamu kena buat soal selidik dulu, baru kamu buat temu bual. Sebab soal selidik itu kamu mau kukuhkan. Oke, Cikgu. Ya. Tapi kalau betul tiada, sudah tidak dapat kamu membuat temu bual, maka tidak apalah, biarlah sekadar itu. Tapi sekurang-kurangnya mana yang mempunyai peratusan yang paling tinggi itu, itulah yang kamu mau kukuhkan. Nah, paling baguslah. Oke, Cikgu. Oke, bagus. Jadi kalau kamu tengok yang kawan kamu punya ini sebenarnya dia punya hasil kajian dia ini adalah borang soal selidik. Dalam lampiran dia sudah kan. Nah, di dalam lampiran dia ini dia ada masukkan dia punya borang soal selidik. Ini dia masukkan borang soal selidik dia. Jadi kamu simpan kamu punya borang soal selidik juga dan hasil temu bual. Nah, tengok hasil temu bual dia buat seperti ini. Nampakkah hasil temu bual dia macam mana dia buat nih? Tengok di sini responden E dia buat satu persatu dan setiap baris itu di setiap baris yang ke-5, baris ke-10, baris dia letakkan nomor-nomor di sini ya. Baris Cikgu, ke-15, baris ke-20 iya. Cassandra. kalau saya buat dalam jadwal, Boleh juga, tapi kamu buat saya, ada penomboran lah juga. saya kasih Ada tahu penomboran. maksud penomboran. Maksud, Ada nampak nih Cikgu? nomor nih. Ini nampak, tengok yang saya punya slide nih. Ada 20, ada 15. Sebenarnya itu adalah baris tengok baris 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Itu dia buat. 16, 17, 18, 19, 20. Baris dia. Tengok baris Tapi dia. saya buat lain loh, Cikgu. Inilah sebabnya saya mau kasih tunjuk kamu supaya kamu ada tahu. Oke. Jadi ini Kalau saya kasih tengok, baris kalau ke-20. saya kasih tengok saya punya skrip nanti, Cikgu. Oke. Boleh juga. Kita tengok dulu yang ini ya. Kenapa saya mau pelajar senior kamu ini letak baris dan ada muka surat di sini. Tengok ada baris di sini dan muka surat di sini. Tujuan utama dia adalah untuk merujuk kepada tengok apa yang dia buat di sini. Tengok nih. Di dalam kajian Denny dia ada ceritakan, ada rujukan dia di sini yaitu muka surat 63 baris 80 hingga 84. Nampak? Senang, jadi bila pembaca nanti merujuk, senang dia rujuk. Di muka surat 63 baris 8 hingga 84 dia ceritakan tempat yang tidak selesa pun akan mempengaruhi mood belajar juga dalam tu program dia bilang. Jadi kita tengok di muka surat yang ke-64 lah. Di muka surat yang ke-64. Contoh dia. 64. Ya. Kita tengok. Muka surat yang ke-64. Di depan lagi. Yaitu dia mau cerita 62 saja sebab dia punya paging dia tadi ada yang saya potong. Jadi di muka surat itu sebenarnya nanti dia cerita. Oke. Dapatkah? Kenapa pelajar ini dia buat penomboran? Mana sudah nih?
Kenapa nih? Belakang. Ini tujuan utama dia. Kenapa ada nomor 30? Begitu. Dapat kan? 30, 45, 50, 55. Dapat? Dapat Cassandra? Dapat. Ya, itulah tujuan utama dia lah. Jadi masa kamu mau quote dia punya kata-kata nanti itu sudah kamu masukkan dalam lampiran, baru masukkan muka surat. Yang last nanti baru kamu masukkan. Sebab kamu sudah susun muka surat dia kan, baru kamu rujuk balik lah. Yang tadi muka surat saya yang ini sebenarnya saya ada ubah dia punya sedikit deh nih, dia punya muka surat. Sebab saya masukkan saya padam beberapa elemen yang tidak boleh kamu tengok lah. Dapat? Ada lagi persoalan? Cigo, Ya, Kosila. kalau tu batu adjektif mesti guna dia punya carta pai kah? Boleh kah saya tukar pergi grab bar compound? Boleh juga grab bar compound. Ada juga beberapa pelajar yang sebelum ini. Cuma, kalau kita tengok grab bar compound, dia sebenarnya dia tidak merujuk kepada satu jumlah. Kamu tidak nampak berapa jumlah utama. Kalau sekiranya dalam bentuk peratusan, dan biasanya grab bar compound ini, kalau kita belajar dalam kita punya di dalam EBK, masa kita belajar EBK pun dia tidak merujuk kepada peratusan, dia merujuk pada bilangan kan. Iya. Jadi bila kita merujuk kepada bilangan, kita tidak dapat kita macam kalau dalam bentuk peratusan begini 70% yang bersetuju, maksudnya kita terus nampak bahwa daripada jumlah keseluruhan 70% itu dia memberikan peratusan yang tinggi untuk yang bersetuju, begitu. Jadi berbanding dengan graf kan bilangan-bilangan sahaja. Jadi susah kita mau bandingkan mana yang jawaban yang paling bagus begitu. Ya, Dapat? Cigo ada lagi. Ya. Kalau yang saya interview informasi itu mesti guna yang ada di objektif lah kan, Cigo? Boleh yang di dalam objektif, boleh juga yang di luar objektif, tak ada masalah. Tetapi bila kamu mau ceritakan di dalam kajian kamu itu nanti, mana yang berkaitan dengan objektif nanti yang kamu masukkan. Tak ada masalah panjang-panjang pun. Oke, Cigo, thank you. Oke. Lagi soalan lain? Cigo, nanti saya kasih tengok tuh script lah. Ya, kasih tengok dulu lah itu skrip. Tapi saya mau tengok sebenarnya dia sekaligus dengan skrip dan juga soal selidik nanti. Itu yang saya mau tengok betul. Soal selidik yang Tidak yang sudah bukan kamu dari buat Kulkom. analisis. yang buat di Betul. Word Berapa peratus? Iya, yang betul. depan. Jadi di mana kamu yang sudah kamu buat begitu, lepas itu skrip, lepas itu saya boleh bandingkan mana yang ada kaitan lah yang kamu masukkan. Kalau boleh kamu buat dulu dalam analisis tersebut, Tapi juga kan itu kasih tengok itu skrip lah supaya saya tahu saya macam tidak pada mana. numbering dia. Boleh kamu buatlah. Jadi kalau bagus kamu buat numbering dia, sebab macam mana kamu mau rujuk nanti, macam mana saya mau rujuk, takkanlah saya mau baca lagi satu persatu di mana sebenarnya ini dia tulis. Ada juga kan dalam jadwal tuh ada 4 kotak, 4 kotakan, 4 table. Maksud saya yang 4 yang bahagian kan. Terus di atas tuh saya kasih tahu apa gitu. Yang Apa dia? Skrip dia ada 4 bahagian. Terus yang bagian pertama yang paling atas tuh subjek, terus transkrip dan soalan temu bual,
Terus kategori ini maksudnya yang objektif dia, mana yang dia Oke, menjawab begitu. oke. Sama Mhm, ruang memoing. Ruang memoing ini yang saya mau kasih mhm. apply pergi dapatan begitu. Boleh, Tinggal boleh, saya boleh juga gitu. boleh. Tetapi nanti bila di sana nanti pastikan ada inilah macam di mana muka surat 63 kolom, kalau kamu guna kolom itu kolom berapa-berapa begitu. Jadi dalam setiap kolom itu pun kamu ada numbering dalam kamu punya kolom itu Oh, supaya boleh oke. terus rujuk di sini. Nanti saya tambah number di tepi aja lah, yang Iya, dijadi. numbering. Bah, Hmm, oke. boleh kan? Boleh. Hmm. Lagi jawaban lain? Tapi kan Cassandra, Ya. eh sebenarnya yang memoing yang kamu maksudkan yang itu kan bagus juga ada kamu kasih memo begitu. Tapi sebenarnya kalau kamu ada skrip yang ini dulu contoh ini skrip kan, baru kamu buat begitu, baru buat memoing yang memo begitu itu lagi bagus. Sebab bila ada skrip seperti ini lebih jelas. Oh, Hmm. jadi buat dalam bentuk begitulah. Eh, tapi tidak Pak, saya tengok dulu lah, saya pun tidak berapa jelas apa yang kamu maksudkan. Mungkin kamu buat dalam satu kali ini. Ya, Kasih ya tengok nanti dulu saya. cikgu tengok aja lah. Bah. Hmm. Oke, selepas ini saya akan share satu Google Form untuk kamu hantar kamu punya skrip skrip temu bual nanti. Jadi siapa yang sudah buat temu bual dan buat skrip dia dan kamu nanti hantar selepas inilah dia punya link saya akan berikan selepas ini. Cikgu semak terus Dan kah? dalam yang apa? Yang tuh Saya cuma skrip. tengok format saja kalau yang skrip ini. Saya tengok format saja macam Oke. mana kamu buat. Sebab saya tidak boleh semak itu yang skrip kalau sekiranya kamu tidak masukkan lagi dalam soal apa itu dalam analisis dapatan. Dapatan. Bila, bila kamu masuk dalam analisis dapatan barulah saya boleh semak. Bah. Ibu, Ya, Nelson. kalau contoh yang macam saya temu bual tuh kan, dia tercakap di sini nggak, atau yang bahasa lain, terus mau kasih terjemah lah. Iya, betul. Kasih terjemah sayang. Gitu, Bu. Mesti dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggris saja kita boleh buat Sigo, kajian kita. Sigo, Iya, Natasha. Edelson Ya, dulu siapa lah. dulu saya mau dengar nih? Edelson dulu lah. Nelson. Jadi Terus itu kan, maksudnya saya kena tulis tuh yang apa tuh, dia punya temu bual dulu yang dalam bahasa lain tuh, terus saya kasih dalam kurungan dia punya apa tuh maksud dia kan. benar sekali Nelson. Oh, oke, Bu. Ada banyak sih dia punya kerja tetapi terpaksa kita buat gitu. Oke kan? Oke, Natasha. Oke, sudah. Kalau macam time temu bual tuh terus ada terketawa pun mau tulis juga kan Cigo? Iyalah. Maksudnya Kita kasih tahu juga hahaha sebelah. kita tahu bila Gitu, ada Kak, Cigo? kita mau kasih tahu situasi. Ya, kita kasih tahu situasi sebenarnya guru itu ataupun akan punya informa itu bila dia ketawa begitu maksudnya ada situasi di sana yang sebenarnya dia tidak berapa pastikah ataupun dia rasa itu adalah lucu dan jadi kadang-kadang ketawa itu juga boleh menunjukkan bahwa dia Ada tidak lebih interaksi tidak Cikgu. ya dia sebenarnya ada kesan itu sebenarnya kepada temu bual. Sebab bila kita baca, bila dia bilang, kenapa pula dia ketawa di sini? Mungkinkah jawaban dia itu adalah yang dia buat-buat saja, ataupun dia menjawab tanpa asas. Itu sebenarnya kenapa ada
ada perasaan-perasaan yang perlu kita masukkan di dalam tembual itulah. Kalau kita hanya baca saya begitu, kita tidak tahu. Oke, Cikgu. Ya. Yang lain ada lagi soalan? Tidak ada. Oke, kalau tiada sudah, kita sudah ber-on air dalam 1 jam setengah. Jadi yang recording ini nanti saya akan share dalam kita punya grup. Mana-mana yang tidak dapat masuk kelas boleh baca baliklah, boleh mendengar baliklah nanti dalam kita punya inilah recording ini. Oke, kalau tidak sudah kita boleh end di sinilah, kita berhenti di sinilah, boleh kan? Bye, Boleh. Cikgu. Bye, Cikgu. Cikgu. Bye. Bye-bye. Bye. Cikgu. Ya, Cikgu anu ba Cikgu? Cikgu tidak buka WhatsApp kan Cikgu? saya ini jarang buka WhatsApp, sebab WhatsApp saya lama baru dia masuk, jadi hang. Oh, Cikgu anu, sebab kan yang saya tukar tajuk tuh, Cikgu ada cek ke pengenalan saya Cikgu. Ada sudah, Yang saya sudah send. cakap oke kan? Oke juga. Tidak sudah yang saya perlu bahkan Cikgu. Memang banyak lagi meja perubahan itu, tapi kamu buat saja dulu sebab ada lah isi-isi di sana, cuma mungkin ada beberapa yang perlu kamu baiki lagi lah. Itu pun kita teruskan saja, cuma satu saja borang soal selidik kamu itu mana sebab kebanyakan kamu punya borang soal selidik itu kan ada yang boleh dijawab 2 kali. Kalau kamu tengok mana soal-soalan yang boleh dijawab sekali saja, mesti boleh dijawab sekali saja. Contoh dia yang terutama sekali pilihan jawaban dia adalah setuju, tidak pasti dan tidak setuju itu boleh kamu letak yang dia hanya boleh menjawab salah satu saja. Yang kamu punya itu boleh ditik semua tiga sekali. Kan? Jadi coba kamu ubah yang itu saja. Oh, oke Cikgu. Nanti saya send balik lah Cikgu. Oke Cikgu. Ya, coba dulu. Bye Cikgu. Bye.